Tuni'n i khotang in khozat dan, gamtat khoi dan te uh ka na et ka na et chiang, hihna kichian neilou, dan leh dun neilou, uingol gamphut a chih dan uh khosa maimai bang ka kisakna a tam luat manin, eite tua bang a mumal neilou hilou hang a, i theihlouh, i donsak louh man hi ahi chi'n awlmoh huai sa in, biakna leh ngeina chih bulphuh in tamlou houlim leng chi ka hi. Mihingte leitung a i piankhiat chiang hihna khat chiat toh kipiang a, a tangpi in mi vom, mi kang, mi san chi'n nam thum in kipiang hi, melput dan ah maw. Tua bang a mel tuamtuam a i pian bang un, chi a nam chi'n kikhen hang a, kiminloh hang a, mun tuamtuam ah kikhen in kikhosa chiat a. Tua bang a i kikhen man un, pau leh ham, gamtat khohei, chin dan hong tuam a, va tom gen lehang, tua bang a gamtat khohei dante ngeina kichi hi. Ngeina om mah bangin mihingte hon siam, hon suangtu nei i hihlam i kithei a, tua bia hang a pusa biak kichi ahi. Mihing khat i hih nak leh biakna leh ngeina neilou ki omlou a, biakna leh ngeina a kikhen lou hinapi'n, en thei kokalh gawp, thei siamlou, khen siamlou i hi uh chih ka awlmoh luat manin a, hiai thu gen ding e. Minam kichian khat hih nangin a, ngeina kichian khat neih kul hi. Gentehna in Paite kichite bang, heutu masate'n tuma kum 70 kim pawl in, kou tua bang tua bang ngeina dan leh dun a neite ka hi uh, chi a government a hoihtak a ana theihsak chiang un, nam khat ngeina biakna tuam a nei nam khat a hong kichiamteh ahi. Biakna leh ngeina kichi pen a kikhen theilou, a tonkhawm, a omkhawm den. Bible gen dan deuh in, pumpi in ka hiang tuamtuam, khut, khe, a dangdang a nei ahi ai. A tuamtuam a khenkhiat theih hilou ahi amau. Tua bang a kikhenkhe theilou ahih bangin, koihdap theih omlou a, a poimohna bangbang, poimohna munmun a kizang kizui ahi ai. A poimoh zawzaw kizang zelzel chihna hi. Ahihleh ngeina koi bangte hi a, biakna bang hiam chih Zomi Paite contact in tamlou en ni. Ei Paite Zomite pen pasal ah khanggui kisimte i hi, numeite ah kisim lou maw. I pi leh pute, pi leh pu a neite hi hang a, pianna nu lamte maw. Pi leh pu a nei i hih bang un, pu zukhol, tu sagoh a neite i hi. Innsung in enkoltu ding in dong ta chi'n, tanu thallouh leh thusa chih a nei diudeute i hi. Tua bang mohpuakna i gotte'n a nuam a haksa, siatni phatni a vai hon saisak, hon huh, hon panpihtute hi ua. Tua bang huhtu panpihtu i neih man un, namdang khenkhat bang a khutdoh vakvai i omlouhna, tua bang in dong ta i neih man uh ahi pen hi. Hon suangtu pi leh pute min la sawn a, min kitam kiphuak diudeute i hi uai. Mi khat in a min gel leh, "Eh, na pu tua maw, na pu phuah maw?" kichi theite i hi ai. Hilele hiai mun chet ah i pi pute tamlou ken kei ngaihtuahna hial ka sak khat om a. Pu in a tu pasal tengteng min phuak leh, ahihkeileh pa in a ta pasal min phuak vek leh, huai chu i khanggui sui nop a nop dia ka na chi simsim. Huan a numei in pasal la lou a, pasal in numei zi nupi di mou maw la a, mal leh mual, tukli thaman chia omze nei tak a a kila a kipete i hi ai. Pau leh ham thu ah, tualsuak pau, la pau, la kam i chih nam nih i nei uh ai. Gentehna'n, nu leh pa bang, tul leh zua, u leh nau bang, chin leh tuai, chih dan deuh maw. Huan a zu nun, sa aih, gal aih, tol leh lam a neite i hi. Nam lam chia zangta lam, dak lam, phit lam leh a dangdang neite i hi. Ei lawite nam lam taktak bang chu maw, kun kheukheu in a, banzai deidei in, tawn keukeu. Huai kha i culture dance uai, i theihkhelh het lou di. La tung la phei, zangta la, sa nem la leh a dangdang neite i hi ai. Tumging, tulai pau tak leh music ah, khuang leh dak, gosem, tamngai leh a dangdang i nei uh ai. Khohun zui in khobawl, khodou, sialsawm, gualnop a tuamtuam neite i hi. Khodou kichi bang, kum bul a khua kidou a, kum tawntung a chidam ludam nang, kum hoih tuahphat kum, lohchin kum hih nang a khua kibawl hi zaw maw, khua kibawl a, khodou ta leuleu bel. Tua bang a hamphatna i tante tengteng lungdam kohna i chih, kipahthu genna, i dou kikna chih dan, tua khong dan leh dun hoihtak neite i hi uh ai. Khanglui pipute a kipan a thudik thuhoih, hihhuai leh pelhhuai, thuchik i chih a kimuam sawn diudeute i hi uh ai. Hiai thu bang ah, khanglui vai, tu hun khangthak hun hita, chihhuai hetlou. Bang hang hiam chih leh, pipute'n dik leh hoih hia a theih, a theih chet uh, a na zuih, a na zat uh, a hon mop sawn, a hon hilh sawn uh ahihmanin, nelhsiah huai hetlou thuchik tampi om ai. Etsakna dia kei bang, khualzin gamvak mi hi'n a, ka zin ka vak chiang ka sawt ka tom di, ka lohsap ka tuahphat di, hong kihilh mu thei ka hih chiang a, a thei khawl pahpahte ka hi. Tua dan tan a thupi hi ai. A dang tampi om lai, gen seng lou hi phot ni. A nunung a ka gen ot nop mahmah chu sahkhua. Pusa i chih, siamtu neite i hi, sumtawng kithoih i chi hia, sumtawng a pusa bia i hi ua, huai chu i biakna pipen uh leh ai. I nat i sat, i siat i phat a pusa biate i hi ua, i pusa biak uh dawi leh kau, tangtawn hinna a hon tun, a hon pe theilou, a na hi kha lel ahi ai. Tuin hon suangtu pi leh pute kingakna a biak uh dawi leh kau, hi sa lou a, khek a, taisan a, tangtawn hinna tan a hon tun thei, tangtawn Pathian hing bia a, pusa khel a laih mah hinkhua a zangta i hi uh ai. Hallelujah. Tua bang hihman un a, pusa kheng leh zong i ngeina uh kikheng lou, kikheng tuan lou a, pi leh pute'n dawi a chihna mun teng uah en Pathian hing min lou leng hi mai ai. Dawi leh kaute mai a a kunna, a kithoih, a kimut teng uh i koih khiat di hi lel a, i zat louh di hi lel a. Dawi biakna teng koih dap a, ngeinate zui a, i zat touhtouh di ahi chih thei chiat leng ka deih pipen hi ai. Ei pawlte'n bel kipi kiten ni hiam, bang hiam nopbawl ni chiang khawng a, tumlam gamte kizep dan a, suit toh necktie leh leiphiat duapduap a, a nung a a len tu di bang om ngai hial khawng a kichei kizep chih khawng a zangte i hi ua. Ei ngeina dan in kichei in kizem in, lam vui kai in tawn in lam leng, awilou dawi biate dan hilou pi. Ei dan a tawisang a kem a zui kihi zaw di ai. Tua bang a ngeina dan hoihtak a zuite nam piching, nam thupi ahi uh ai. Biakna ngeina limsak lou, thudon lou, theilou, zuiloute, nam mawl, nam mangthang, a ginaloute chihna ai. Tua bang ahihmanin, i nam in a neih ngeina, biakna i chihte limsak in, zui in, zang in, nam khat hi sam i hih chiang ua maw, tua hileh nam piching, nam gina, a chihtak nam kihi di ai. I hinkhua leh i gamtat khoina